balik lagi di sini. Selamat pagi karena ini pagi hari. Tentunya kita harus memulai pagi hari dengan penuh semangat. Semangat adalah sesuatu hal yang sangat simpel tapi sangat berarti kalau kalian bisa memulai hari ini dengan penuh kegembiraan. Ya. Oke, semangat pagi, balik lagi di Dianku Channel. Saatnya unboxing. Tuh. Ini barangnya gede banget. Oke, ini adalah RC yang kalau di Indonesia kayaknya jarang ada yang punya. Bisa digunakan untuk ngangkut alias peralatan alat berat. Bukan lain dan tidak bukan adalah excavator. Ya bro, ini keluaran dari Wina, tipenya 1550. Ini lebarnya 30 cm dan panjangnya dia 50 cm. Jadi gede banget ini. Dia udah 15 channel. Jadi semua kontrol yang biasa digerakkan di excavator itu bisa dilakukan di sini, bro. Wih, ini bro, wih, gede banget ternyata. Kirain kecil loh. Keren bro. Ada kabel tisnya, langsung aku potong aja daripada kelamaan. Di belakang sini ada juga charger. Udah gitu doang. Peralatannya cuma charger doang, bro. Remote-nya sih seukuran dengan stick PS, 1,5 kilo bro. Ini barang peminatnya kayaknya kurang bagus, tapi mungkin ya aku coba aja lah. Mungkin view-nya akan lumayan, lantar view-nya dikit di-share aja ya bro. Jadi ini RC excavator mereknya Wina. Sebenarnya kalau yang namanya hobi kayak RC, kayak alat berat kayak gini tuh udah banyak yang di luar, terutama di video YouTube tuh udah banyak. Tapi itu kelasnya kelas berat karena dia udah menggunakan hidrolis dan bener-bener detail, dan tentunya di sini tuh rangkanya sangat bagus banget. Full metal, remote-nya juga bukan kayak gini. Harganya bisa dari puluhan sampai ratusan juta. Itu bener-bener hobi yang mahal banget. Brand pertama yang masuk ke dunia RC kayak ginian, yang harganya tentunya murah karena biasanya tuh dia DIY alias DIY, kalau bahasa Inggrisnya DIY bacanya, tapi aku biasa ngomongnya DIY kelamaan. Kalau pakai remote kayak tadi itu kan dia kontrolnya lebih enak. Pastinya ini bisa kanan, kiri, ke atas, bawah, ini juga sama. Terus di sini tuh fungsi tambahan. Sementara kalau di sini ya ini bener-bener touchnya kelihatan banget. Ini cuma ke depan, ke belakang, ini juga ke depan, ke belakang. Fungsi di sini itu untuk ngegerakin ininya, tangannya itu. Sementara kalau di sini tuh buat ngegerakin dia maju mundur terus beloknya kayak gimana. Di sini juga ada fungsinya. Di buku manualnya ada lengkap semua. Ntar aku akan coba juga. Nah, baterai remote-nya di sini masih gunakan baterai biasa AA 2 buah. Dia ukurannya gede, nah segini bro. Segini. Gede kan ini. Padahal kalau dilihat di speknya, walaupun di situ tertulis ukurannya berapa, tapi nggak seekspektasi seperti segede ini. Ini ukurannya gede dan dia benar-benar untuk detailnya dia dapat banget. Ini ada kayak grill-grillnya itu dapat, terus ininya walaupun ini sebenarnya cuma pajangan, karena kalau yang asli alias yang versi expert alias hobi itu di sini tuh ada pipa dan dalamnya itu ada cairan yang digunakan untuk hidrolis. Tapi di sini kan untuk penggerakannya dia masih menggunakan full pakai dinamo. Di sini dinamo, di sini dinamo, dan di sini juga dinamo. Dari samping di sini persis banget dengan RC excavator pada umumnya. Ini juga bisa digerakin, bukan metal tapi dia plastik, dia lentur dan tentunya dia bisa bergerak. Ini sayangnya pintunya nggak bisa dibuka tutup. Untuk ininya kayak apa sih ini? Spionnya kayak gini atau kayak gini? Ya kayak gini aja lah. Nah, detailnya di dalamnya juga dapat pengemudinya sendiri. Di atasnya juga di sini ada baterai ukurannya dia masih menggunakan NICD 400 mAh. Kalau di sini kan ada tempat operatornya, sementara kalau di sini dia ada tempat untuk naiknya, seolah-olah naik gitu. Dari sini, dan sini. Bagian bawah di sini ada tombol on off, digunakan untuk tentunya untuk menghidupkan dan mematikan si excavator itu sendiri. Untuk rotasinya di sini tuh terbatas, mungkin karena ya spek juga. Kan kalau rotasi 360 derajat melulu kan pastinya membutuhkan kayak rempengan yang bisa menghubungkan antara dinamo yang ada di sini dan board yang ada di sini. Sementara ini kayaknya masih menggunakan kabel atau gimana, jadinya muternya bener bisa 360 tapi ada mentoknya gitu pas kayak gini terus muter. Nah, sampai titik ini dia udah nggak bisa, harus balik lagi ke sini. Itu ya kelemahannya juga. Tapi balik lagi ini bener-bener untuk detailnya dia dapat banget. Ini juga dia niru banget sama kayak hidrolis. Tuh kan baterai habis, nggak mau nyala. Kelemahannya juga karena dia masih menggunakan dinamo, dia tuh ada batas kekuatan. Mungkin kalian hanya bisa menggunakan ini, pastinya bisa buat pajangan itu tentunya. Tapi kalau
RC masa buat pajangan doang bro, pastinya akan dimainkan. Nah kalau dimainkan itu tentunya kalian nggak bisa main dengan tanah atau sesuatu yang agak susah alias berat, itu nggak bisa. Ya kalau tanah itu tanahnya harus gembur, dan kalau pasirnya juga harus lumayan gembur. Nah untuk bucketnya alias ininya tangannya ini bener-bener metal bro, tuh metal. Kalian kontrolnya tuh susah banget karena harus satu persatu kayak ini tuh ngendaliin yang di sini, terus yang ini yang satunya lagi. Jadi nggak bisa kayak kalau excavator asli kan kalian bisa kanan kiri kayak gini langsung leluasa. Ya kayak kalian menggunakan stick control pada drone tuh kalian nggak bisa, jadi harus satu. Dan itu walaupun kalian udah bener-bener ingat alias udah terbiasa menggunakannya, pergerakannya nggak bakal halus kayak RC excavator yang mahal. Ya balik lagi ada harga ada rupa, jadi kalau mau yang bagus ya harus ada budget yang lebih. Tapi ini worth it banget kalau kalian mau beli, dan tentunya fiturnya dia udah mewakili fitur yang sungguhan pada excavator yang nyata maupun kelas hobi itu sendiri. Langsung aja cus ke tes outdoornya, dan jangan lupa untuk share video ini ke teman kalian, jangan lupa untuk like juga dan bagikan, intinya bagikan aja, nonton dan bagikan. Dah gitu aja. Terima kasih, semangat pagi. Mungkin dari tadi ada yang bertanya-tanya kenapa di sini ada karetnya. Karena di sini tuh kayak duglek-duglek gitu bro, tuh dia gak mau balik lagi. Jadi seumpamanya ini aku copot atas, tuh ada jeda bro. Tuh dia kayak ngegantung gitu, tuh ngegantung. Tapi kalau dikasih karet, ntar dia nggak seperti itu. Tuh dia nggak ada yang ngegantung. Enak kan bro? Jadinya. Di sini sendinya semuanya ada batasnya karena dia masih menggunakan gear dan bukan servo di sini sistemnya. Kalau servo full metal dan dia harganya sekitar 6 jutaan, itu udah lumayan mahal. Ini aku pentokin, suaranya terdengar ke sini. Aku pentokin, dianya terdengar juga. Sementara yang di sini aku pentokin ke bawah, dia ada suara. Terus pentokin ke atas, ada suara juga. Kalau yang di bawah ini, yang lengan yang panjangnya, ada batasnya. Ke atas ada batasnya juga. Di sini juga dia kalau keberatan ini, sampainya aku tahan ya, ini tuh
responnya. Tapi sebenarnya kayak gitu nggak masalah karena itu udah didesain, jadinya kalau udah mentok gearnya nggak akan copot atau gimana ya, itu tadi udah ada antisipasinya dari Wina sendiri. Jadi nggak masalah, apalagi ini bisa dikatakan kelasnya kelas masih mainan bukan hobi. Jadi jangan berharap terlalu lebih, bisa digunakan tapi ya digunakan ala kadarnya. Oh iya, baterainya di sini kan dia masih menggunakan baterai NICD dan dia itu cuma 400 mAh. Jadi dia nggak bisa begitu lama mainnya, tenaganya juga kurang kuat. Ini bisa diakalin pakai baterai LiPo 2S. Walaupun sebenarnya di sini speknya 7,2 volt, tapi kalau pakai LiPo kayaknya masih bisa. Oh iya, selamat ulang tahun kepada Lazada yang ke-7 tahun. Pastinya dalam event ulang tahun ada diskon menarik seperti kayak di sini elektronik, non elektronik 7% dan berbagai promo lainnya. Ada juga halaman flash sale, di sini menawarkan berbagai harga yang murah dan tentunya ini cepet-cepetan karena dia terbatas karena sifatnya dia flash sale. Di Lazada sendiri di sini ada berbagai variasi dari Wina, dari mulai excavator, truk. Di sini juga ada bulldozer, ada juga peralatan lainnya yang excavator yang versi mininya. Dari harganya juga variasi, kalian tinggal pilih aja yang paling murah. Sebaiknya pilih yang ada stiker bidainya karena biasanya harganya lebih murah. Nah ini nih yang aku sebutin yang mahal, di sini 5,5 juta. Jadi dia ini full metal dan juga dia kontrolnya lebih enak karena dia kontrolnya udah menggunakan servo. Barangnya dikirim dari luar negeri tapi nggak apa-apa, kemungkinan nggak kena pajak juga. Dari ujung bucketnya alias tangannya ini sampai ke bodinya, sampai juga ke rodanya ini full metal semua. Jadi harganya 5,5 juta. Dia juga di sini udah menggunakan servo bukan dinamo kayak tadi, jadinya lebih kuat dan tentunya pergerakan lebih smooth. Apalagi kalian menggunakan remote ini. Ini juga ada yang versi yang murah 1331 tapi ini ukurannya lebih kecil. Truknya di sini juga ada dua macam, yang versi toysnya yang versi paling murah yaitu 400 ribuan dan juga versi yang mahalnya ini kemungkinan juga full metal. Remote-nya juga lebih bagus daripada yang ini. Harganya 1,3. Jadi sesuai dengan harganya. Begitu juga dengan excavator tadi yang aku review tadi yang versi 1:14, harganya paling murah karena ini versi toys, dia harganya 800 ribuan. Sedangkan yang versi lebih upgrade-nya yaitu 5,5 juta full metal. Jadi di sini ada banyak pilihan, link pembeliannya aku taruh di deskripsi video di bawah. Jangan lewatkan promo Lazada Birthday Party ini karena di event ini pastinya ada promo menarik yang sangat dinantikan. Terima kasih setelah menonton. Jangan lupa link pembelian ada di deskripsi video di bawah. Ya, terima kasih.